Shalom, selamat betemu, selamat merenung jaku Tuhan begulai enggau aku Pastor Mandau. Jadi sehari tu ku ka kunsi kitai enggau jaku Tuhan dalam Matthew 17 ayat 20. Ketu jaku Tuhan. Disaut iya, laban kita mit pengarap, Laban, enggau bendar aku madah ngagai kita, enti kita bisi pengarap ngemesai igi ensabi, kita ulih bejaku ngagai bukit tu, Mindah ari tu ngagai nyin, lalu bukit nya deka mindah. Nadai utai ti enda ulih dikereja kita. Ari tu aku ngangkatka tema iya nya pengarap kitai terus. Mansang. Pengarap kitai terus mansang. Tuhan deka ke setiap iku kitai ke pechaya iya nya pengarap kitai semakin hari semakin mansang di dalam Tuhan. Terang amat enggau tegas amat jaku Tuhan tu kitai mesti ka bisi bempu ke pengarap ti mesai mesai igi ensabi. Kitai nemu igi ensabi tu iya nya siti leka sayur ti pemadu mit. Tang lebuh iya tumbuh iya nyadi sayur ti pemadu besai sampai ke burung ulih besarang ba pun iya ba dan iya. Nah jadi burung ulih belindung dia ba cabang-cabang iya. Lalu kitai terus meda dalam Matthew 13 ayat 32 ku jaku Tuhan ditu ku iya madah igi mustard iya nya leka ti pemadu mit ari semua leka utai. Tang lebuh iya udah tumbuh, puchuk iya besai lalu iya nyadi kayu datai ke burung nyau ngaga ke tansang ba sebelah dan iya. Nah ditu kitai meda igi iya leka iya mit tang iya nyadi besai. Baka nya mega pengarap kitai, pengarap aku enggau pengarap nuan lebuh iya taja iya mit lebuh iya dikena kitai iya nyadi semakin besai. Anang kitai beginsit pengarap kitai anang guyat-guyat, anang mekang-mekang tang kitai arapka Tuhan Jesus nya 100% dalam pengidup kitai. Dalam 2 Peter 1 ayat 5 ngagai ayat ke-7. Ku macha ke kitai. Ketegal nya kita enda tau enda enggau naka ulih nambahka pemadas ngagai pengarap kita, lalu ngagai pemadas tambahka penemu, lalu ngagai penemu tambahka ati ti nemu nagang diri, ngagai ati ti nemu nagang diri tambahka ati ti tan, ngagai ati ti tan tambahka ati ti nangika Allah Taala, lalu ngagai ati ti nangika Allah Taala tambahka Ati ti siru ke pangan diri lalu ngagai penyiru tambah ke pengerindu. Tu jaku Tuhan ngagai kitai. Bekeni ku kitai nuju ngagai pengarap ti tumbuh ti Mansang besai sebesai pengarap kitai semansang kering. Pertama kitai nya mesti deka semak Tuhan. Damping Tuhan, ku jaku Melayu karib enggau Tuhan. Dalam Roma 10 ayat 17. Roma 10 ayat 17. Rom 10. Ayat ke-17, Nya alai, pengarap datai ari ti ninga pesan, lalu pesan didinga ari berita pasal Kristus. Pengarap kitai ari kitai ke ninga pasal Jaku Tuhan, ninga Bup Kudus. Macha Bup Kudus, pengarap kitai tadi makin mansang. Nya meh chara kitai. Baka ni ku chara kitai engka nya nyadi persoalan kitai. Nya meh chara iya dalam Rom 10 ayat 17, iya nya ninga jaku Tuhan, pengarap kitai deka nyadi kering ari hari ke hari. Seterus iya, kitai meda dalam John 15, John 15 ayat 4. John 15 ayat keempat. Ku jaku Tuhan, Meruan dalam aku lalu aku deka meruan dalam kita. Dan enda bebuah ngati kediri enti iya enda meruan begempung enggau pun. Baka nya mega kita, kita enda ulih bebuah enti kita enda meruan dalam aku, iya nya Jesus. Kitai mesti ka meruan dalam Jesus, lalu nya kitai deka bebuah. Bisi nunjukka ulah buah bebuah nya ulah ti manah, pendiau ti manah, pendiau ti nyamaika orang, tindak tanduk kitai nyenangka orang, bisi teladan ti manah dalam ulah enggau kesaksian kitai. Lalu kitai nya nitihka Tuhan, taat ngagai. Nitihka jaku Tuhan, ngujungka nya kitai nya bebuah. Lebuh pengarap kitai nya muah bebuah ke ulah ti manah, ari nya pengarap kitai enda mati. Tang enti nadai ulah ti manah, pengarap kitai mati. Dalam James bagi dua ayat 17, baka nya mega pengarap. Pengarap mati enti iya nadai pengawa. Nah. Nya mega pengarap. Pengarap mati enti iya nadai pengawa ti manah. Baka ni ku kitai deka ngumbai diri empu bisi pengarap tang nadai ulah pengawa ti manah dikereja kitai. Nyadi kitai butika naka ulih kesaksian ngenan ulah enggau pendiau kitai. Ke manah. Kitai meda Abraham diberkati laban iya bempuka pengarap ti besai ngagai Tuhan. Janji Tuhan iya nya nengah pengarap nya tadi. Kitai meda dalam masalah Tuhan nejuka masalah baik pemerinsa dalam pengidup orang ti pechaya ke arapka Tuhan Yesus ukai Ketegal nya nadai tuju, bisi tuju eh nama kebuah utai nya nyadi. Nya bagian proses eh bisi Tuhan ka proses awak ke kitai nya tadi nyadi dewasa, nyadi mansang besai dalam pengarap kitai. Tuhan ngelatih kitai eh kitai nya nyadi semakin kering dalam Tuhan. Bempu meh pengarap ti terus mansang besai, mansang kuat anang beguyat. Anang ninggarka Tuhan. Terima kasih nya aja ari aku Tuhan merekat kitai semua. Amen.